sakik badan tu. Lah kama ubek lah dicari, ndak takawa deh, ndak takawa deh. Lah ka dukun, lah ka dokter, ka spesialis. Kama lai ado urang kecekan, pai. Lai ado urang mangecekan, sinan ubek, Mak je, pai. Ndak ado nan cegak. Tapi patang urang tanyo, ado Mak Ipin maubek urang, maubek, nyo santiang je. Ati awak laku, lai ka mungkin Mak Ipin ka maubek. Tapi awak cubo-cubo lu. Kok lah, kalau lah cegak ko, nak awak lah ka ubek-ubek. Tapi kok indak lah, nak awak takuik kan. Nah, anak dek banyak kan, amak paja ko sagalo macam kan. Tapi jo a ka pai bajalan kaki, rumah di ma ko lah, cubo tanyo urang tu. Rumah di ma ko, di Honda, eh. Honda ndak lo ado. Bialah awak pai kan, pek Mak Ipin. Ado lah ka cegak. Bismillah, kalau takuik, Mak Ipin. Ha, kalau kata. Tanyo je, Mak Ipin mah. Mak Ipin. Dia tahu. Nah. Mak Ipin lah. Tu barubek, saya sakik. Kata kau, aku pinggang sakik, suka patah tu mah. Ya, kalau apo sebab ambiak kita tahu dia nak pai ka Mak Ipin tu ya. Ya, kalau bek lah, tanyo nak doang, tanyo lai. Daun jarak ya, daun jarak ko untuak ubek kapalo tu ya. Buat salah ubek tu. Ha, buek kolak. Ko untuak kolak. Tapi buek bakwan tu. Bisa. Alah kapayah. Buek kuanyi. Buek kolak pisang ko, buek kolak labu. Diagiah kuah lado. Tadi raso. Assalamualaikum. Salam. Eh, Amek lah. Duduaklah, apo kaba? Itulah, ka barubek, pernah sakik-sakik badan ni. Barubek? Iyolah, sakik-sakik badan lah. Lah ka macam, lah ka spesialis, lah ka dokter, lah ka dukun samacam. Uci urang, Mak Ipin, lai ka apo, sek ubek aja. Oh, betul. Iyo. Nyo anu taraso kini, ya? Banyak sakik Mak Ipin. Asam urik iyo tu Mak Ipin ko. Oh. Pinggang apo lo, raso ka tangan, raso ka patah semua. Iya, iya, iya. Nah, jadi Ya, memang di dalam iduik ko ado sehat, ado sakik, ado sanang, ado susah, ado siang, ado malam. Kini sadang sakik namonyo kini. Itu tu kito bausaho lo nak buek. Iya, itu, iya, iya. Tapi nan mansehatkan tetap nan satu. Tapi, wak, Panyakik ko baliak-baliak, gitu. Iyo, baliak-baliak, dah sehat, baliak-baliak. Sikok baliak-baliak. Baliak-baliak, Mak Ipin. Nyo harus batanang, wak, ko batanang, wak. Baiklah, tak batanang, duduak makan, makan ubek, malah batanang. Minum aia, minum apo samo ado ubek, aia batanang. Yo, mukasuiknyo jan gelisah awak baubek. Kalau misalnyo lah baubek ka rumah sakik ko, abihan ubeknyo dulu, baru pindah awak ka rumah sakik je lai. Awak barubek ka tabib iko, abihan dulu ubeknyo, putusi ubek tu. Jan campua-campua ubek. Ha, ubek kapsul, ubek kapsul sajo dulu. Ha, ubek asam urat, nan diagiah dek apotek, ubek apotek. Jadi abihan ciek-ciek ubek tu. Ha, jadi taratur awak. Iyo, ubek ko iyo banyak kali awak makan, dulu ubek kampuang dulu, ubek ado dokter dulu, Mak Ipin. Ah, itu makonyo dalam dunia spesialis, dunia medis, dunia kesehatan tu ndak buliah. Jadi kalau mangka baubek ka ambo, alah babian bana ubek nan lamo. Yo, berarti tu dia, biar kalau iyo nak raso nak ka cegak, wak, wak bian situ, wak buang situ lai. Ah, iyo, berarti wak itu lah kalau apo, wak baniaik wak. Iya, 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 iya. Ah, kalau untuak asam urat, nyo, yang taraso ado nan lain, jantuang bagai, kolesterol, bah. Tapi dado ko ado badabuak, badabuak tu. Bah, bunyi-bunyi dado. Iyo. Kuduak, bah, lah ndak barek? Kuduak barek-barek, panek-panek, kalau kadang bituan ka, Mak Ipin. Tapi pinggang sok putuih sajo, sok patah. Berarti komplikasi namonyo tu. Jantuang baa, lai aman? Iyo kan itu badabuk-badabuk tu, badabuk, badabuk. Berarti jantuang kanai, kolesterol kanai itu mah. Asam urat naiak, asam lambuang naiak lah. Iyo. Berarti lah komplikasi namonyo. Yalah, di rumah lah ado ubeknyo. Untuk komplikasi tu. Lah, ka rumah kito dulu deh. Oh, di rumah ubek? Iya, di rumah. Apo resepnyo di rumah sajo. Oh, di rumah resep. Lah, di rumah lo. Deh, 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 deh. Mah, cewek kalau di rumah ya, beda. Dah, ya, dah, rumah lah, kek kuah. Jauah ma? Dakek. Dah lamo jalan tadi, ya. Jauah lah kau, Pen? Ko ah, ko lah tibo ah. Ko iko mah? Ko ah. 10 kilo jalan kaki tadi, ya. Ko dah mungkin lah baliak parak lah ka apo. Nyo baubek ko basaba awak. Indak, ko nak ka cegak nampak ado ko takai ko se. Ha, jauah, jauah lah ka? Ko lah dakek lah, dakek lah. Dakek ka dakek tadi se lah 10 kilo jalan kaki, ha. Tapi nio cegak. Iyo nio cegak, tapi dek cegak tu mah ado 10 kilo lah. Lah baliak gunuang, lah baliak parak, cek ko apo, ko pasang pisang kan, sagalo macam. Masuak parak, kalua parak. Tu lah ka sabana kan, Ben? Tu lah saketek lah, lah. Capek lah, lamo bana mah. Pian, jauah lah ko ah. Ko paidang ah. Eh, capek lah. Eh, manggil. Pi ka barubek. Lamo baa lo bajalan ko ah. Icin. Hanyo ka mintak ubek, Pi, bajalan lambek. Capek lah, pi ka barubek. Hei, ya lah. Nyo ka barubek, Pi, eh, pi lambek. Cek Mepin dah, siko, siko, siko. Lah ka ma, Mak Pin? Dari tadi lah siko, dari kuah, kuah. Apo nan kuah, kuah? Kuah baliak ko. Baru basah-basah nanti ko, kuah. Dek basah-basah tu lah. Lah batang aia lah, lah tatambua dalam aia. Dek kadang bubek ko lah kacegak jo ah. Tapi Mak Pin baliak ko, baliak ko, baliak ma. Tapi yo bantuak tu. Yakin awak barubek ko? Yakin awak? Dek yakin ni mah tu den cari Mak Pin. Ma nak takah iko nak ka apo ko doh? Lah, aku baliak ko. Lah. Lah. Atur ndak masuak, mari ka ndak, lah yo tuak tadi. Iyo, jan dakek-dakek ko, dakek ko. Ah. Ko rumah Apak? Ah, ko rumah. Ah, ko rumah Apak ko? Iyo, siko ambo maubek urang, siko ambo konsul sagalo macam, di siko ambo, ah, pokoknyo manyalasaikan sagalo panyakik. Iko toko ubek, tu, iko namo toko ubek, Pak, Pak? Ah, ndak tu lah, masuak kito dulu. Jadi, nah, Pak, jadi, Pak. Masuak dulu. Iyo, iyo, Pak. Nah, masuak dulu. Oi. Pin, jadi dulu, Pin. Hah? Jadi, jadi, ndak, ndak. Ndak jadi, Pak? Ndak, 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 ndak lah. Jadi, Pin. Pin, oh. Jadi, jadi dulu, ndak, ndak, jadi dulu. Tigo kali pagi minum ubek.